Et si après entre autres David Bowie, Bob Dylan, Radiohead ou Patti Smith, nous parlions de Led Zeppelin dans Blur. En effet, le groupe emmené par Jimmy Page, Robert Plant, John Paul Jones et John Bonham a entretenu des rapports plutôt féconds avec le 7e art, de quoi faire un petit point sur la question. Alors tout d'abord, il existe quelques documentaires sur le groupe, et par exemple ce Becoming Led Zeppelin de Bernard McMahon, que l'on s'apprête à découvrir en salle et en IMAX, s'il vous plaît, un film qui revient sur la naissance du groupe à la fin des années 60, avec moultes archives et entretiens rétrospectifs. À part ça, citons un ovni, The Song Remains the Same, filmé en 1973 par Joe Massott et finalisé 3 ans plus tard par Peter Clifton, mêlant documentaire et fiction et ponctué de quelques scénettes cryptiques qui voient par exemple John Bonham chez lui, sur son tracteur, puis plus tard sur la route à moto, tandis que Robert Plant, sous l'influence de la littérature de Tolkien, qu'il aime tant, part en forêt pour une quête que l'on devine mystique et qui ramasse ici des champignons que l'on devine hallucinogènes. Mais le film vaut surtout pour ce concert filmé au Madison Square Garden à l'été 1973, avec notamment Jimmy Page dans ses œuvres, avec son archet, mais aussi avec sa célèbre Gibson à 2 manches pour quelques performances scéniques entrées dans la légende. Mais à part ça, eh bien les membres de Led Zeppelin n'ont jamais vraiment fait les acteurs, mais on peut tout de même apercevoir ces connus, Jimmy Page en 1967 dans le blow-up de Michelangelo Antonioni, David Hemmings qui se rend à un concert londonien, celui des Yardbirds, premier groupe du guitariste, et donc voici à gauche Jimmy Page sur scène, puis en plan isolé, furtif. Sinon, Led Zeppelin est largement évoqué dans le pilote de la série Vinyle, scénarisé entre autres par Mick Jagger et réalisé par Martin Scorsese, lors d'une discussion début 70, backstage, autour de la question tendue des droits musicaux et des royalties entre le producteur Bobby Cannavale et le chanteur du groupe Robert Plant, incarné par un certain Zebedee Rowe. Robert! Mais à part ça, eh bien, et c'est là où nous voulions en venir, les chansons de Led Zeppelin ont été fréquemment citées au cinéma. Pour ouvrir un film ou une série comme Californication, Dazed and Confused, accompagnant un David Duchovny étourdi et confus. Ou des chansons de Led Zeppelin pour clore un film ou une série, comme True Blood, la chanson Thank You, pour un banquet apaisé après un épisode particulièrement éprouvant. Ce qui nous fait penser que si les chansons du groupe illustrent parfois quelques moments de bonheur partagés, elles sont plus souvent convoquées au cinéma pour dire l'inverse, le déchaînement, le déferlement de violence. Ainsi, dans Small Soldiers de Joe Dante, le kidnapping de Kirsten Dunst par des jouets belliqueux sur Communication Breakdown, un peu comme dans Thor, avec cette citation opportune pleine de bruit et de fureur, d'Immigrant Song, chanson qui, rappelons-le, évoque dans le grand froid la colère des dieux, The Hammer of the Gods.
Un exemple qui nous rappelle d'ailleurs cette autre citation d'Immigrant Song dans Shrek le troisième, avec au départ une danse et un chant pour tromper l'adversaire, avant de révéler finalement son plan par un cri Led Zeppelinien caractéristique. Mais à part ça, eh bien, un cinéaste aime tout particulièrement Led Zeppelin, David O. Russell, lequel a cité le groupe à de nombreuses reprises, nous y reviendrons. Contentons-nous pour le moment d'une seule citation mais de choix dans Happiness Therapy, la chanson What Is and What Should Never Be, pour accompagner le retour à la maison d'un Bradley Cooper bouleversé par sa rencontre toute récente avec Jennifer Lawrence. À part ça, un film est intrinsèquement lié à la musique de Led Zeppelin, presque célèbre, de Cameron Crowe. Alors déjà, le cinéaste fétichise, parmi d'autres, la pochette de l'album Led Zeppelin 2, mais il cite également de nombreuses chansons du groupe, That's the Way, The Rain Song, ou ici Tangerine, citation précédée de mots très justes prononcés par Billy Crudup. So Russell, what do you love about music? To begin with, everything. À part ça, on s'en voudrait de ne pas évoquer deux citations plutôt étonnantes dans deux films français au carrefour des années 80. Tout d'abord, Le choix des armes d'Alain Corneau, avec la tension entre Étienne Chicot et Jean-Claude Dauphin, amplifiée en fond sonore par Since I've Been Loving You, et le solo rageur de Jimmy Page. Et puis, dans le Crabe-Tambour de Pierre Schandorfer, le bar La Morue Joyeuse et contre toute attente, à l'intérieur, Cachemire de Led Zeppelin. Mais sinon, eh bien, l'histoire de Led Zeppelin au cinéma est aussi une succession d'occasions manquées. Tout d'abord, début 70, le cinéaste américain Kenneth Anger, à l'époque ami de Jimmy Page, a proposé au guitariste de composer la musique de son film Lucifer Rising, ce qu'il fit, mais une brouille a finalement conduit Kenneth Anger à ne pas utiliser la musique de Jimmy Page, et c'est bien dommage. Sinon, toujours dans cette idée d'occasion manquée, Led Zeppelin, c'est connu, est un groupe qui ne cède pas facilement les droits de ses chansons, d'où cette scène quelque peu revancharde dans le Wayne's World de Penelope Spheeris, avec un Mike Myers entamant les premières notes très approximatives, et on comprend finalement pourquoi, de Stairway to Heaven. No stairway. Denied. De même, dans Tenacious D et le Médiator du Destin, Kyle Gass et Jack Black, grands fans de Led Zeppelin, devaient à l'origine emprunter dans cette scène le Stairway to Heaven, qu'ils ont finalement dû rebaptiser en Guitar Way to Heaven. Ce qui nous fait penser au film de Richard Linklater, Génération Rebelle, au titre original très Led Zeppelin, et qui devait à l'origine contenir de nombreuses chansons du groupe, mais finalement non. Cela dit, Richard Linklater et Jack Black se sont rattrapés quelques années plus tard avec cette scène de Rock Academy, un retour en bus euphorique sur Immigrant Song. Enfin, terminons ce tour d'horizon par les t-shirts
Led Zeppelin, que portent curieusement de nombreux acteurs et actrices dans les films, de Sean William Scott dans Shérif et moi peur le film, à Adam Sandler dans Click, en passant par Dana Carvey au Lavomatic, bientôt hypnotisé par Kim Basinger dans Wayne's World le deuxième, des t-shirts Led Zeppelin portés à tous âges, et ce n'est pas Tilda Swinton dans We Need to Talk About Kevin qui nous contredira, ni Lindsay Duncan dans Blackbird. Bref, si on ajoute quelques citations plus approximatives, comme ici dans sa chauffe au lycée Ridgemont, Brian Baker, qui reçoit de judicieux conseils de drague, faire écouter à sa dulcinée n'importe quelle chanson de l'album Led Zeppelin 4, et Brian Baker de mettre en pratique ce conseil dans la scène suivante, sauf qu'attention, Kashmir ne fait pas partie de l'album 4. Et puis ajoutons évidemment, dans Spider-Man Far From Home, Tom Holland, qui lui aussi mélange un peu tout. Oh, I love Led Zeppelin! Bref, Led Zeppelin est au cinéma un peu partout, aussi bien écouté en vinyle When the Levee Breaks par Ben Affleck et quelques diplomates américains reclus à l'ambassade du Canada à Téhéran, dans Argo, ou écouter en vinyle toujours Rumble On par Tom Cruise dans son antre secrète d'un autre temps, à l'écart d'un monde ayant basculé dans le chaos dans Oblivion. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Led Zeppelin au cinéma, en tous les cas pour nous. Notre numéro 5, commençons par quelques reprises, car on a pu entendre, ici ou là au cinéma, quelques chansons de Led Zeppelin revues. On se rappelle par exemple que le Godzilla version Roland Emmerich se terminait par Come With Me de Puff Daddy, qui samplait Kashmir, ou plus récemment Cruella, où l'on pouvait entendre la chanson Whole Lotta Love, version Ike et Tina Turner, et puis il y a Millennium de David Fincher, et son générique Cauchemar, tout en englument au rythme d'une saisissante reprise par Trent Reznor et Karen O d'Immigrant Song, après tout normal pour un film évoquant le grand froid et la colère des dieux. Notre numéro 4, nous avons dit que nous reviendrions au cinéma de David O. Russell, alors allons-y. Nous avons évoqué Led Zeppelin dans Happiness Therapy, mais ajoutons la chanson Good Times, Bad Times, qui rythme la bande-annonce d'American Bluff, et une chanson que le cinéaste avait déjà utilisée pour une scène clé de Fighter, avec deux frères au destin bien différent, le boxeur Mark Wahlberg qui participe au dîner chic organisé par la ville, et son frère Christian Bell, poursuivi au même moment par la police dans la rue. Oui, des hauts et des bas, des good times et des bad times.
Stay here. Don't get up. Stay here. Can't afford to get away. You stay right here. I gotta go. I just want to see what's going on. Are you fucking kidding me? Hey, what the fuck? Come on, just put him in the car. Come on, you don't need to do that. Just put him in the car. Come on, just let him go. You want to get involved? Now you're involved. Get up, I'll kill you. I need to fight him. Break your fucking hand. Notre numéro 3, une citation de Led Zeppelin décalée que nous aimons tout particulièrement dans Ocean 12 de Steven Soderbergh. George Clooney, Brad Pitt et le novice Matt Damon se rendent à un rendez-vous sous haute tension avec Robbie Coltrane. Les quatre hommes se toisent, se défient, avant de s'exprimer en quelques formules cryptiques, comme un langage codé. Matt Damon, dépassé, ne comprend rien, mais il va tout de même tenter de se mettre au diapason à sa façon. So, to business? To business. A doctor who specializes in skin diseases will dream he has fallen asleep in front of the television. Later, he will wake up in front of the television, but not remember his dream. Would you agree? If all the animals along the equator were capable of flattery, then Thanksgiving and Halloween would fall on the same date. Yeah, hey. When I was 4 years old, I watched my mother kill a spider with a tea cozy. Years later, I realized it was not a spider. It was my Uncle Harold. Oh, let the sun beat down upon my face, stars to fill my dreams. I am a traveler in both time and space, to be where I have been. Is he all right? Are we all right? Kashmir? Is that your idea of making a contribution? We ain't even started. We ain't even gotten to the terms yet. You're this close to losing that. Okay, I don't even understand what happened in there. What did I say? You called his niece a whore. A very cheap one. What? She's 7. Currently confined to bed with a wicked case No, of... don't tell him that. I'm sorry. Okay, so what does this mean? It means you stay here. Notre numéro 2 concerne un film plutôt méconnu, Our Friend, que réalise Gabriella Camperswaite en 2019. Dakota Johnson y incarne un personnage condamné par la maladie, ne lui restant plus que quelques semaines à vivre. Alors, accompagnée de son mari Casey Affleck et de leur meilleur ami, Jason Segel, lequel va mettre sa vie entre parenthèses pour soutenir le couple, Dakota Johnson va faire la liste des choses à faire avant de partir, dans une scène rythmée par le Rumble On de Led Zeppelin, chanson, rappelons-le, qui invite, sous l'inspiration de la littérature de Tolkien, au voyage et à l'aventure, et c'est bien de cela dont il s'agit ici, tenter une nouvelle aventure, accomplir une certaine mission, et de la plus haute importance, vivre pleinement les derniers jours du reste de sa vie. I want to get in the fountain. When? Right now. Call everybody. Dan, call everybody. Unconscious of
any secret disquietude but Bess. Australian. And I was just gonna after say that. sewing thoughtfully for a minute, Joe said, I think she's grown up. And so begins to dream dreams and have hopes and fears and fidgets. Shore of the heart where I have roots. Remember that on that day, at that hour, I shall lift my arms and my roots will set off to seek another land. But if each day, each hour you feel that you are destined for me with implacable sweetness, if each day a flower climbs up to your lips to seek me. Enfin, notre numéro 1 est un cas un peu particulier, Led Zeppelin oblige, et nous ramène à Presque célèbre de Cameron Crowe, film fortement inspiré, comme nous l'avons vu, par l'histoire et les chansons du groupe. Et il se trouve qu'au début du film, avant que le jeune Patrick Fugit ne parte en tournée avec le groupe Stillwater pour le magazine Rolling Stone, Cameron Crowe avait imaginé cette scène où l'apprenti journaliste doit convaincre sa mère réticente, Frances McDormand, de l'importance de cette aventure qui s'offre à lui. Il s'agit donc, dans cette scène, aidé par son frère et 2 professeurs de son lycée, de la persuader que le rock est un art. Alors une seule chanson pour y parvenir, Stairway to Heaven de Led Zeppelin, que la famille va écouter en intégralité, mais cette scène, si elle a été tournée, a finalement été coupée au montage pour des questions de droit. Heureusement, Cameron Crowe a eu la générosité de dévoiler cette scène coupée quelques années plus tard, et elle est évidemment magnifique. Et pour bien en profiter, plaçons, comme parfois, notre générique à nous avant l'extrait final, les titres des films, les ayants droit, plus 2 ou 3 autres choses que voici. Et donc maintenant, Stairway to Heaven, chef-d'œuvre de Led Zeppelin, chef-d'œuvre de l'histoire du rock, chef-d'œuvre de l'histoire de l'art, en intégralité, 8 minutes d'extase musicale pour l'éternité de l'éternité. All it glitters is gold, and she's buying a stairway to heaven. When she gets there, she knows if the stores are all closed, with a word she can get what she came for. And she's buying a stairway to heaven. There's a sign on the wall, but she wants to be sure, 'cause you know sometimes words have two meanings. In a tree by the brook, there's a songbird who sings. Sometimes all of our thoughts are misgiven. There's a feeling I get when I look to the west, and my spirit is crying for leaving. In
I supposed to say?